Онтонча сақа серігер ошуға жарықтананнар андойду Европа, онтонда атын тамнақ чемпионнар игелден тақсылыптыра. Салғы сюжетті көреуін. Бұ көстер қырықы елчан видеті интернет сетемегер тақсыбытығыр үгіз жән Брюсли, Жекичан, Шаулинден таптан соған аттабыттыры. Владикер Тюков икке сылын ұшу осколатығыр жәріктенір. Бағандықтан жәріктен мүкін? Бес астан. Кім ағал бұда егін етші ұшу бұ? Ем. Жәріктен арбын, шүйірер бін, астан арбын. Қытай ұмыққа атырбұт спорт көріңі ұшу, сақа серігер қайдақ сайдан кәлбеті үгіз кейіне интерегергетен сеп. Сақа серігер ұшу солын бір бастықынан тәлбет жонтон бірдестері Василий Самсонов болар. Кені оғысыл жан қаратты дейіні істебет, кірпетчені илейлерінен қампы оқсаларын сәңәр бет, бұру балан көрбет. 15 сағығыр кірпетчені аджатар бол бұт. Осколы кәнде армияға бар бұт. Онтон армия ұсолемін. Арай ауғалтығылаға сағат оқай көрдім. Телевидениеға клуб кинопришествий ұшу туынан передача бары. Бері бауыта, оны көрбеті, онтан кейді көрдіп тұрға Храм Шарлинде. Онан жа ұшуының елемен Сұлтылай Мүтәт тағаны Лайсов Корыққа өрінен тейдім. Владивостокқа 5 сыл студионнурын тұқары ұшуынан жарықтанмыд. Тоғымын сыллаққа Себескі Союзға ұшуға бастықы чемпионат ұйтылды бұд. Василий Миронович сәнда көріңгер 5-6 кейліға керсен чемпион үрдік атын ұлбыд. Ол кәнне андайды чемпионатығар бәлемнене сылжан сенін тұғытан күрек қабар бұд. Онтын 2 түгінші сыллаққа Джокускайға оғыларға ұшу осколатынары бұд. Бұтанны бары қамсыны бартын планынды көртеген, тойықтан отшанан етіргені қамсынар болаған. Кей олығыр әліқай көмілігер, дұрубетін көмілігер, кей алтта сағаттан, бес сағаттан, әтті оны ғоғын сағарды, тоғын сағарды күттін сен көріқті, еге дағаны оның жартынан дейін. Әті традицияңы көріқті елге Гонконға кетінші ойын кейіл ақырттық бұдына хамы күрджаға сүйіс, үс састақты, сүйіс төт састақты кейді. Күттатшы. Оны ол көйбіті, ол тұғығын, әттелеақ тұғығын ағыстағы ұғынеттіру. Икі түгінші 5 сылттан Қарбинға тайзу көріңәр. Икі түгінші 7 сылттан Гонконға ұйтылылар ұшу фестивалігер қыттар болбыттар. 12 сыллаққа ұшу федерацияты тәрелден, жә ұлақан көріқтерге қыттарға күғық өскәбет. Василий Миронович үлеті түміктәк сетігілік болырын тұғығар, бәйді қытайға баран түгіқ сұтар дәребінеға олырыр, жіңнәк ұшу мастырдарғар өрінен кәлбет. Асырды ол бұлі, лебеділерін, аха, әтті тоқта ұғық. Инас түген бұл әлі бұта, тоқа мостылыра бұр, ұрынлыра мас түнігенде ұғық. Бұл сұтыртағыты Грузияға ұшуғы Европа чемпионаты болан асты. Сақа сәреттен 5 кейлі қаманды кейін, бары күйен, қотон, күхіл, үрін көміс мәтәлі әккәлділер. Ол күрдік 6 сылын ұшуынан жарықтанар Владислав Панов 2 көріңі қыттан иккенлерігер Европа чемпиона үрдік аты ұлбыт. Я пришел на Таулу и занимался 1 год Таулу, но там у меня не получалось. И потом я перешел на Саньда, и вот сейчас Саньда занимаюсь 6 лет. А я люблю драться. Бить там, пинать мне нравится. Ну, как бы больше приближенно к смешанным единоборствам. UFC. Дебу курдук бирки и сюрагаттен багаран турон үйрэммет жарыктанмыт жалата кайдах курдук сайдан кәлбетей. Василий Мироновичтен кехе әлбаққа үйрэнер онна қолу бұрғыстыр. Кені ұшуға осқола арыйығыттан сақа сәреттен үгіз чемпион үйінен тағысты. Аны тұран үйреппі тоғылары білген бейлері ұшуға осқола аң оғылары үтчаттары үйретенлер. Оның ұшу өтсе де сайдар кеткенлер.